هل كان كل شني نما مرا ربنا رارا مجد نما لما ملئ نما لما قفة أرارا من أرجن نيدا نمني مرتي أرارا مربي تنقل هل كان بولي كل شني إنه نمني لما نكون ربي ستي مقام فن جلانو باسي يا ربي جلانو باسي نما أرارا ما أرجتي جاء بريدا جاء ملكين كيس مرمتو جاء جنن كيس بنامو جاء إبد كيس شوفمتو شيطان نهيدا مسمى كه ربنا هتاس إنه نمني لما نكون تكو فرت مشركة نما ربي تشركي يقولوا ربي دي فما سانغو نما شركي يقولوا أبي سانكي شركي كرا روغا ميقاتين سرّا أرغمو كرا ميقان تكو ممانتان قدستي دلايدي تكيسيتي ربي تشركتي نمني شركي يقولوا أرارا من أرغتو شركي كرا هدون قد نمني عبادان كوني عبادة نمني الربان قد تجرى عبادة نمني جتشان قد تجرى قدشاو فيتين قد تجرى توكو دبين دبته الرب إساتين عبادة قد دندها قام وفيتين عبادة قد دندها قلبي وفيتين عبادة قد دندها horii ufiitiin ibaadaa godhuu dandaya waa meeqa lakkaa jirtanii afuri tokko jechaan godhuu dandaya lama gochaan godhuu dandaya sadii qalbiin godhuu dandaya afur horii isaatiin godhuu dandaya kana afran keessatti shirkiin jiraannan araaraman argattu ka arrabaa kaminni ka jechaa gochaa kaminni ka qalbii kaminni كهوري كمي إسنيهما تكفى وني نمني الربان دبتو أذكار غرغرة ذكرين غرغرة الرب الرابات قرآن قرؤون نمني درمنا بربادون إبلوخيا نغرغاري وان نمي دندو يوتاي ركون كم وان نمي دندين يوتاي ربي تشاركتي جرتا نمي غماچيل ميسي يقولون دندو qabrii kadhattee fakkeenyaaf ani ilmi dhabe naa kennii jechuun shirki waan nami dandayoo ta'u bishaan kan nar qabat akkas naa godhu waan nami dandaye irratti rakkoo tokko hin qabu waan namni argamsiisuu hin dandeenye irratti nama gargaarsifatuun shirki arraba kana eeggatuun bareeda hattan namni saree ufiitiin shirkii godhaa jedha Abdallah ibn Abbas saree ufiitiin rabbitti shirkii godhuu dandaya saree akkamitti fakkeenyaaf namni tokko saree manatti kunuunsee qallabsiisee leenjisee saree deemi jedhan deemii beeytu taa'i jedhan taa'uu beeytu dhaabbadhu jedhan dhaabbachuu beeytu saree ajaja fudhattu saree akkasii manatti kunuunfateeti osoo sareen tun jiraatuu baatti sababa fakkeenyaaf sareen tun sareerra of kaahee rabbi dagatee hattuu wanni dhorge saree jedha sila kam jechuu qaba rabbitu saree sababa godhe hattuu deebise jechuu qaba sababa malee ka hattuu deebisu maali rabbi deebisa fakkeenyaaf shifeerota doonii galaan gubbaa yaa'an nam markab gubbaa deemu yeroo hedduu rabbiin fakkeenya yoo kaa'u dambaliin bishaanii yoo ol ka'u دعوا الله مخلصين له الدين ربي كل لساني يا ربي واتنوباسته سيغبرا سيتوكو تشومسينا جداني ربي التوسل تاني ربي كدتن يو امو بديت سامباسنو اذا هم يشركون اچومات شركي غداني جدا بشان كيست ربي كدتن علاتيمو شفيرتي چچولي شفيرتي چتي اجايبا ربي دغتني بافما چخي سابهن شفير الخان وني اكناهن وان شركيتي لما فان وان نمني غوچاو فيتين غد غوچي مال قبتا صلاه قبتا
salaanni ati gootu qaama keetiin gochaan argamsiisteeti salaata. Xawaafni gochaan, sa'yiin bayna safaa wal marwaa gochaan, wantoota hedduu ka gochaan godhuu dandeettu. Yoo salaat nam dhibii salaate rabbi dhiiste qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil caalamiin. Salaatii hiyyalleen, gorraasuun tiyyalleen, jiruun tiyyaa fi duuti tiyyalleen rabbi tokkichi laman taane ta'uu qabdi jechuu qaba namni rabbitti amane. Salaata naman na argaaf yoo salaate rabbiif dhiisee yoo nama argu salaata tolchee bareechee xumaaniina salaata. Yoo namiin jirrammoo akkum lukkuu daddafee salaatee ba'a. Kunin mallattoo munaafiqarraayi. Na argisiifannaan dhageessifachuun shirki xixiqqoo waan sila gochaan gootullee shirkii irraa eegi. Sadaffaa ibaadaa ati qalbiin gootu. Qalbiin amiira loltuu qaamaati. Wanni hundi hogganaa qaba. Hogganaan qaama ilma namaa qalbiidha. Yoo qalbiin tolte qaamni ni tola. Yoo qalbiin badde qaamni ni bada. Qalbiin amiira, qaamni namaa isa duuban hogganama. Alaa inna fil jasadi mudghaa. Qaama ilma namaa kana kutaa foonii wahiitu jira jedha sayyidni khalqii alayhi salaatu wassalaam. Kutaan foonii kun yoo tole, yoo bareede qaamni namaa hundi waliin bareedaaya. Kutaan foonii kun yoo fokkaate yoo bade qaamni namaa kun hundi waliin bada. Alaa wahiya alqalb. Isiin qalbii jedhan. Qalbiin waan hedduuf jalatti hammata. Taqwaan sodaan rabbii qalbii, ikhlaasii qalbii, khushuuni qalbii, khuduwa qalbii, dhulli qalbii, inkisaara qalbii, mahabba qalbii, inaaba qalbii, rajaa qalbii, tawakkul qalbii. Wantoota hedduutu qalbii rarrarra. Qalbii namaa kana wantoota hedduutu irratti rarra. Namni fuula bareeduun qalbii dhukkubsattu waliin akka qabrii majuusaati. Jamaalul wajhi ma'a qubhi nufuusi ka qindiilin ala alqabri ilmajuus. Fakkeenyaaf ummata majuusaa ummati ibiddi gabbaru yoo du'e nami majuusaa tokko qabriin isaa akkuma isan beektan dukkana. Garuu gubba maashoo faanuus wayii gubba kaan. Qabriin gubbaattiif malee